Diego, tu vai apagar agora o áudio que tu mandou na família. Tu tá ficando é louca, é? Só mentirosa sem vergonha. Apaga a porra desse áudio. Apaga. Ei, apaga. Não, mãe, apaga. não, não, mãe. Apaga. Ei, posso falar? Apaga, mentirosa. Ei.我理一下我嘛，来。这是窗户啊，这不是门，这是你的窗呀。Listen, you're gonna be safe there. It's far away from all this. You just stick close to your brother and do whatever he says. 土豆豆，嘿嘿嘿嘿嘿嘿嘿，土豆豆。乖乖，任何时间，任何地点，超级侦探认真办案。走，嘿，快走，快走，小兔子，旺财过来，旺财。목욕하는 거 되게 귀엽다. 그쵸? 애들 되게. 救命！它好像一只小猫头鹰啊！傻逼的狗啊！不了啊！跟个傻逼似的。
晚上好，回墩墩。你好，我给你换水啊，冻杠杠的了。这都是你的佳作，看见了吗？啊，行，别嘎了，别嘎了，这个点儿这正好呢，天没黑透，然后喝点热水，你直接搂觉了啊。咪咪，别掉下去！任何时间，任何地点，超级侦探认真办案。豆豆，这里的哪个是5块的钱用手指？